Eelmises episoodis oli Villa tunnistajaks meie paaride esimesele ühisele ööle. Me saime näha värsket ja puhast armastust, Seal on veel mõni. väga koduseid vanu tuttavaid, Liisiga varem olen timminud. põhjalikku olukorra analüüsi ja veel põhjalikumat eneseharimist. Ma olen suur raamatulugeja ja vist tema ka, nii et. Lugesime raamatut ja siis vestlesime. Ja vahepeal läks asi päris karmiks ka. Tony lõi mind vastu nägu küünarnukiga. Ma ei osanud oodata, et ta nii lähedale kohe tuleb. Esimeses mängus said kaksikvõidu Katriin ja Kaido, kes juhivad muide ka paaride edetabelit. Kaido ja Katriin 190 punkti. Antonio ja Diana tandemil nii hästi ei läinud. Ei mängus Excuse me? ega ka omavahelistes suhetes. Meil on Antonioga veits raske. Kui ma peaks üksinda jääma, siis mu ainus lootus oleks, et tuleb mingi uus tüdruk juurde. Nojah, Antoniol olid ka mõtted veidi teises kohas. Ja naudib. Jah, proovin. Midagi on puudu ikka ju. Jah, proovin. Midagi on puudu ikka ju. Mul on kodus tegelikult olemas keegi, kellega ma kohtusin vahetult enne, kui ma siia tulin, kuid see oli teada, et ma tulen siia ja mul lasti minna ja mul lastakse olla, mul lastakse tutvuda. Ma ei ole olnud kunagi monogaamne suhtleja. Mul ei ole see kunagi väga hästi välja tulnud. Nii et mina proovin sellist polüamooriat enda ellu tuua. See ei ole kunagi probleem, kui ma suhtlen ka teiste naistega. Ma nagu üritan läheneda inimesele. Ta on nagu, et mul on omad mingid piirid, et siit nagu mind ei katsu vaata. No ütleme nii. Diana seda vist muidugi ei tea, et parimal juhul on tal võimalus saada Antonio pruudiks number 2 või 3 või 4. No, kui isegi sedagi. Ja kui sa ootad minult seda, et ma annan oma südame pärast 2 päeva suhtlust, siis võib-olla see ei ole võimalik. See on surnud titi-miti nagu. Minu jaoks on raske 3 päevaga kaamerate ees kedagi mind täiega laavi võtta. Kuigi palusin mind täielikult laavida. Sina näed seda niimoodi, et ei palu, et täielikult laavida, aga see, mismoodi sina oled, sa laavid hästi kiiresti inimesi. Mul ei ole seda, et ma hullult tahaks kohe Dianaga kõike teha. Aga mul on see, et ta saab must aru paremini kui keegi teine siin majas. Ta on kõige toredam siiram siit majast tegelikult. Ta silmad alati säravad empaatiliselt. Lihtsalt ma ise olen munn. Ja ma vajan seda, et ma ei saa kohe kätte seda tüdrukut, keda ma soovin. Ja minu jaoks Diana on natuke liiga saadaval. Et ma arvan, et seal on see psühholoogiline tripp minu jaoks. Minu järgmine samm ongi selline, et ma lihtsalt ootan, et äkki ta ise tuleb ja kui ta ise tahab, siis ta ise teeb, vaata. Ma lihtsalt olen siin, sinu tiimikaaslane, sa saad alati minult supporti, kõike seda sa saad alati minust kätte. Sa lihtsalt võib-olla pead ise tulema. See on nagu üks lõputu kordussaade. No sul on õigus. Minul igatahes on järg juba täiesti käest ära. Kordan neil kõik titi-miti, siis mitte titi-miti ja siis jälle täiesti miti-titi-titikas. Tead, ma arvan, et neil on lihtsalt liiga palju vaba aega ülemõtlemiseks. Ma usun, et meie tänane mäng viib kõik mõtted armuprobleemidelt ära. Kallid villalised, tere tulemast teisele mängu. Sõbrad, täna läheb asi väga füüsiliseks, sest järgmine mäng, mida me hakkame mängima, kannab nime Villaman. Villaman on paaris mäng, mis koosneb 3 voorust. Esimeses voorus on poiste ülesanne otsida basseinipõhjast üles 5 medalit ja need enda kaaslase kaelal riputada. Korraga võib põhjast võtta ainult 1 medali ning uue järgi minna alles siis, kui eelmine on naise kaela ümber jõudnud. Samuti ei tohi medalit, mille teine poiss juba leidis, tema käest ära võtta. Tüdruk, kelle kaelas on 5 medalit, tõuseb püsti ja paar pääseb järgmisesse vooru. Aga kuna medaleid on basseinipõhjas kokku 24, siis üks paar 5 medalit ei saa ja järgmisse vooru ei pääse. Täpselt nagu Iron Man, aga Villaman. Poisid peavad sukelduma basseini ja ära tooma medalid. Mul süda puperdab juba. Issand jumal, mõtlesin, kui mina peaks seda tegema. Mul on ikka väga-väga hea meel, et mina ei pea hakkama ujuma.
ja veel vähem sukelduma. Mulle see väga sobib, et ma saan lihtsalt istuda oodata. ma olen üsna enesekindel, sest et ma olen kunagi tatina ujuja olnud. kuna ma olen ise Saaremaa mees, eks ole, siis mul on ujumine juba päris hästi selge. Stefan, me ei taha sind küll suruda. Täna on muidugi paaris mäng, sina kahjuks osa võtta ei saa. Stefan, ma usun, oleks kõige suurem konkurent. Ajas vere keema. Oli kurb, kui ma ei saanud mängida. Tulge palun, võtke oma positsioonid. Eks ma ujud ikka oskan, aga ma ei ole siuke ujumistrennis käinud, ma ei ole nagu noor udras otseselt. Valmis, sõbrad? 3, 2, 1. Frankiga, eks ole, vaatasime täpselt seda sama medalit. Ma ütlesin ka talle, et me läheme mõlemad täpselt sama asja peale. No kes ees mees ja siis tänu sellele me panimegi niimoodi pead otse kokku. Oli natuke valus, aga polnud aega selle jaoks. Ja Arles on esimene. Mine! Antonia tema järgi. No nii, Robin. Tempo on real, ebareaalne. Kuule, aga Antonia läks juhtima või? Antonia läks juhtima, juba teine medal. Nagu jookseks täie pasaga ja siis hoiaks hinge vahepeal kinni ja siis jookseks jälle edasi ja siis hoiaks jälle hinge kinni. Ja ujumine ikka väga raske. et igasugune respekt ja au ujujatele, et te olete väga tugevad inimesed. Nii, siin on 2, siin on 1, siin on 1, siin on 1, siin on 2. Läheb, Robin, tubli! Sa otsid nõela heinakuhjast. Kuskil 2 meetri sügavusel on mingi medal, mis peaks sulle vastu vaatama. Sul on 4 osalejat veel, kes rapslevad, kelle jalad löövad sulle peaaegu näkku ja kelle künnarnukid torgivad siin külje peal. Väga kaootiline. Läheb, Robin! Mul on 2 medalit kaelas ja paljudel on juba 3 medalit kaelas. Ma hakkan vaikselt närvi minema. Mul olid lihased juba täiesti läbi. Ma ei oleks elus uskunud ujumine, et see füüsiliselt nii raske on. Aga kõik olid nagu mentaalselt ikkagi sees, kõik ujusid. Siis ma ütlesin, ma ei saa ka alla anda, vaata. Ja Arle sai 4. 5. ujumine oli juba päris raske. Keha oli läbi, kõik oli läbi. Ja Antonia leidis viimase! Antonia leidis viimase, kas tuleb võita ära ka? Antonia, sa olid vana kala põhikoolis. Antonia ja Diana võitsid! Aplaus, tulge edasi, tulge väga ära. tublid! Sähtile. et esimesena jääda viimaseks ja siis jääda korraks esimeseks on siuke, aitab ego natuke boostida. See on minu mees. See on minu mees. Väga Ai, sõbrad, pingeliseks. pingutame veel. Kas Arles leidis viimase üles? Siis kui ma selle lõpuks kätt sain, siis ma tõstsin käe üles ja nagu fuck yeah. Me ei tohi kaotada vähemalt, tule nüüd! Arles puhkab või? Robin otsib või? Robin otsib. Otsi veel üks peab olema! Kas Robin otsib? Arles ja Liis on lõpetanud. Nii, mis seis siin meil, sõbrad, on? Üks on veel, otsi! Väga tubli, Arles. Suurepärane. Saime. 2 viimast on jäänud. Kui praegu nüüd Kaido ei leia seda medalit, et siis me ei pääsegi järgmisse vooru. Ma teadsin, et see on kuskil taganurgas, muidugi ma ei teadnud, kus kohas on, eks ole. Hingata oli ka juba nagu raske, küll on kopsus vett juua ja siis tõmbad selle vahepeal, üles ei saa enam minna, sest näen, et Robin tuleb enne. Robin on väga Pingutame, väsinud. sõbrad! Ja Kaido leidis üles! Kui ma selle medali kätte sain, siis oli hea tunne. Ja Robin on jäänud pettunult seisma lihtsalt keset basseini. Ma tõesti andsin 110-120% endast, aga paraku on vahepeal nii, et parem mees võidab. Kaido ja Katriin viimasena pääsevad edasi. Palju õnne teile. Kahjuks. Aitäh, Robin, tule ka koju ja kailiste kaisvad, kõik on hästi. Kahjuks. Ma üldse ei pane Robinile nagu pahaks, et ta ei jõudnud seda 5. medalit tuua, et ta oli täiega tubli ja kõik nad olid täiega tublid, nad nagu nii pingutasid. Aga vahepeal tuleb lihtsalt silmitsi seista ajutise kaotusega. Kaotada lahing ja seejärel vaadata sõja poole. Sõbrad, te olite väga-väga tublid. Ma näen, kuidas te olete kõik täiesti läbi. Antonia ja Diana seekord võitsid. Kahjuks Robin ja Kaisa, te langete välja. Teie järgmisse vooru siis ei pääse. Teised, olenemata järjekorrast, olete pääsenud järgmisse vooru. Ja ütlen vihjeks võib-olla nii palju, et kõik need kalorid, mis te siin praegu põletasite, saate järgmise voorus tasa süüa. Super. Teises voorus on paaride ülesandeks süüa 2 minuti jooksul kahekesi koos ära üks tort.
seda võib süüa üks paariline korraga ja torti võib puudutada ainult suuga. Tüdrukud alustavad ja poistel on võimalik nad ühe korra välja vahetada. Kui aeg on läbi, kaalutakse jäägid ära ning kolmandasse vooru pääsevad 2 paari, kes jõudsid selle ajaga kõige rohkem torti alla kugistada. Tordid on erineva kaaluga, aga me oleme eelnevalt need ära kaalunud. Mul on hea meel, et selline ülesanne tuli. Kõik magus maitseb. Ma ei saa üldse torti, ma vihkan torti. Nii suurt torti nagu seal laua peal on, et nii suurt ma ütleme üksi või 2 peale pole kindlasti oma elu jooksul ära söönud. Kuna esimese vooru võtsid Antonio ja Diana, siis Diana, tule palun vali endale üks koht, istu maha. Mulle nii hullult meeldib magus. Kui ma vanema juures käin, siis ma söön 20 pannkooki ja nii edasi. Et ma võin üksinda ka selle tordi ära süüa, et see ei ole minu jaoks probleem. Teisele kohale jäid Liis Arles. Liis, vali mulle tort ja istu maha. Ma ei jõua ära oodata, kuna ma seda torti saan sööma hakata. Liis on väga magus sõber ja siis ma lootsin rohkem tema peale. Vist kollaste tortide eelistus. Frank, Annabel, tee oma valik. Mulle meeldib, et me ei pea seda tegema niimoodi, et mina hakkan ainult üksinda seda torti sööma, vaid Frank saab mulle appi tulla. Ma ei taha nagu üldse seda torti süüa täpselt peale sellist asja, siukest füüsilist katsumust, pane kilone tort ka veel alla. See saab väga raske olema. Kaidoke ja Katriin, teil jääb ainult viimane tort ja Katriin. Need on need ülejäägid. Need on need ülejäägid. Katriin, istu maha. Mul on väikene mure, kas Katriin üldse seda torti sööb, sellepärast, et kuna ta on ikkagi eratreener, eks ole, no sellest tordis on kindlasti väga palju suhkrut. Ma söön ikka torte selles mõttes, et kui on mingi sünnipäev või üritus või mõnikord ka ise. Ma tuletan meelde, et suhelge oma vahel. Poisid võivad õlapuudutusega teid välja vahetada, aga see võib juhtuda ainult ühe korra. Kasutage seda targalt. Teil on 2 minutit, sõbrad. Ma panen aja käima nüüd. Liis lendas näoga torti sisse kohe. Mul nagu hoolikräpp, see on väga hea. Kas Liis sai just sidruni ära või? Ma ei läinud nagu väga suure tempoga peale, aga kui ma vaatasin kõrvale ja ma nägin, et kuidas Liis seda õgib, siis ma panin nagu tempot juurde. Ma vihkan kooke. Diana, vaata, et sa oksele ei hakka. Ja juba esimene vahetus, Frank läheb. Mulle tundub, et mul on nina siiamaani seda torti täis. Sul läheb tort ninna. Ma ei saanud hingata pool ajast, sa lihtsalt hingad kõik välja, paned uuesti sisse, kõik on jälle ninas. Hoiad hinge kinni, ei jõua lihtsalt. Peaks ka vahetama. No nii, Diana, ära oksenda. Vaatan seda torti ja mõtlen, pean kõiksi sööma. Franki läheb eriti kiiresti kui tegelikult. Ja Katriin tahab vahetust või? Kui Antonio seda varemgi teinud, näed? Mul joppas parilisega, ütleme nii. Ma sõin üle poole torti just üksinda ära. Ta võttis maksimumi. Tal oli kõht tühi ka, nagu ma aru sain. Kõik kutid on võtnud üle. Teil on jäänud täpselt minut aega. Teistel on tundus juba õhulisem tort enne. Seal nagu läks seda nagu kiiremini. Seal on vaata sokolaad ja sokolaad on muidugi nagu, sa pead seda ikkagi närima. Aga õnneks meil veeklaas kõrval, et siis võtan nagu vett peale, alla ja uuesti. Kõik need kalorid, mis basseinis läksid. Antonio võtab need tagasi nüüd. Sõin seda kooki nagu tussi. Ta oli ikka päris hea ka. Ma lihtsalt vaatasin seal nagu, wow, okei. Teil on aega jäänud 24 sekundit, sõbrad. Lase. 10 sekundit. Ma tegin oma lõuad nii lahti, kui ma sain, ma võtsin nagu nii suure ampsu sealt torits veel. 5, 4, 3. Siis Annabel karjub seal taga, et kuule, võta nii palju, kui sa saad, kiiremini. Sa paneb kõik seda pinget, kõike seda peal. 2, 1 ja aeg! Sõbrad, suur aplaus! Oleks 1 minut veel olnud, siis ma oleks selle tordi ära söönud. Wow! No suurepärane! Ja võtke hetk. Võtke hetk endale, tehke näod puhtaks. Aga siin on väga close, Andrei. Siin on väga close tõesti. Meie kaalusime need tordid ära. Meil on ametlikud tulemused käes. Ma tuletan meelde, et 2 paari pääsevad siit voorust edasi. Diana, Antonio, teie keemia oli muljetavaldav. Te sõite 2 peale ära kokku 441 grammi torti. Tublid. Frank, Annabel, teie sõite 2 peale kokku 514 grammi.
Liis ja Arles, Liis, sa võtsid vist selle rolli rohkem enda peale, et kes punktist rohkem torti sööb. Teie sõite 2 peale kokku 620 grammi torti. Oi, kus läheb pingeliseks. Katriin, Kaido, teie sõite 566 grammi, mis tähendab seda, et Arles, Liis ja Katriin ja Kaido pääsevad 3. ehk viimasesse vooru. Palju õnne teile! Võit oli tänu mulle, aga Andres oli ka väga tubli, ma ei saa ainult ennast kiita. Ma olin väga pettunud, sest visuaalselt vaadates meie torist oli kõige rohkem söödud. Ma nägin, kuidas tal nagu tuju läks kamera veits. See on üks asi, mida ma kardan, ma vean teda alt nii-öelda tiimipartnerina. Te kõik olite ääretult tublid. Kohtume juba järgmises mängus. 3. voorus ehk tänase võistluse finaalis on kõik naiste kätes. Kui esimeses voorus pidid mehed naistele medaleid ümber kaela panema, siis nüüd on naiste ülesandeks meestele rõngad ümber keha teha. Nad peavad tegema seda värviga ja ei tohi kasutada käsi alates küünarnukist. Kasutades 3 erinevat kehaosa, tuleb üks ring teha ümber mehe jala, teine ümber tema kõhu ja 3. ümber käe. Värvid ei tohi omavahel seguneda ning ring loetakse korrektseks, kui selle otsad on omavahel seotud ning see teeb tiiru ümber mehe. Mees ei tohi piiratud alast väljuda ning võib tõsta ainult käsi ja jalgu. Võidab paar, kelle naispool teeb esimesena 3 tiiru ümber mehe. Peale seda esimest vooru mul oli väga hea meel, et ma ei pidanud mitte midagi tegema. Ujumine, see võttis ikka normaalselt läbi, pluss veel kenasti mingi kilo torti peale. No nüüd õnneks saavad mehed puhata. Kas reeglid on selged? Ja. 3, 2, 1. Alustame! Kuhu sa tuled? Kuhu sa teed? Holy crap, see oli veits vale otsus, et või ninaga teha. See läks tal liiga palju suhu ja see võttis muidugi aega maha, aga Kõige keerulisem on ilmselt seda ühtlast stabiilset ringi teha, kuna olukord on väga pingeline, et ikkagi viimane voor, et siis pidin sellele väga palju keskenduma. Wow. Liis, ma nagu väga ei näe, et sa midagi teeksid veel, aga... Sa oled pesema pärast seda? Ma ei lähe seda pesema. Kuule, siin see paar jääb täitsa alla ja... Stopp. Vaatame. Rahu. Nüüd lähevad kohtunikud. Nii, kohtunikud. Ma olin natukene pettunud, et Katriin ja Kaido võitsid, kuna ma reaalselt arvasin, et need ringid peavadki olema ilusad. Ma oleks nüüd ka sellised nagu nikerdused teha siin. Need ringid, mis ma jõudsin teha, olid ilusamad. Et minu jaoks see perfektsus ei olnud nagu nii oluline, et peaasi, et need jooned oleksid nagu ilusasti tehtud, et seda, kuna meil olid ikkagi piiratud vahendid. Ei ole midagi öelda! Liis, sa näed suurepärane välja. Aplaus Liisile ja Arlesele ka. Ja palju õnne, Kaido ja Katriin on võitnud selle mängu. Head sõbrad, meil on selja taga olnud pikk ja väga mänguderohke päev ja kohe saame siis näha, kuidas hakkavad jagunema teile punktid. Ja alustame paarist, kes täna sai paraku tubli sellise 5. koha võib öelda. Ja selleks on Kaisa Rovin. Teie saate mõlemad 20 punkti. Tegelikult on tubli. Vähemalt ei saa 0, on. Diana ja Antonio, teie mõlemale isiklikule punktiskoorile tuleb juurde 40 punkti. Antonio saab oma 0-st lahtunud. Frank ja Annabel, teie saate 60 punkti. See on juba päris kõva tegelikult. Arles ja Liis, peaaegu kõige tublimad. Nemad saavad juurde mõlemad 80 punkti. Ja lõpetame tänase päeva võitjatega. Katriin ja Kaido, teie saate 100 punkti mõlemad. Aga sõbrad, meid muidugi ju kõiki huvitab väga, milline on siis paaride seis. Ja paaridest juhivad Katriin ja Kaido 390 punkti. Ma arvan, ma tegin omale praegu partneri suhtes väga hea valiku. Kohal on Arles ja Liis 260 punkti. Frank ja Annabel 250 punkti. 10 punkti, pole midagi hulluna. On väga close. 4. kohal Kaisa ja Rovin 120 punkti. Diana ja Antonio, tagasihoidlik küll, aga 110.
ma ei taha teda alt vedada. Ta on nii tark, ta on nii tugev füüsiliselt ja vaimselt ja ta on võimeline kõike tegema siin. Ja ma tahan nagu endast ka parimat anda. Ai jah, Stefan. Mis me teeme temaga? Kuna sina osaleda ei saanud, sul paarilist ka ei ole. Paraku asjaolud on nii. Oh my god, kas Stefan saadetakse koju? No tore on, siit läheb asi karmiks. Sa oled esimene, kes läheb siit villast teidile. Ma lähen teidile. Kelle Stefan sa endaga teidile viid? Wow, come on. Kas ma ei saa seda valiku kohe teha? Sa pead seda tegema. Sa pead seda tegema. See on nii raske valik. Sa pead kellegi teise tüdruku ära võtma, sest kõik teised on paaris. Ma arvan, Stefan valib Katriini, kuigi samas ta jälgib üsna pinevalt ka Kaisat. Ma arvan, et ta valib Kaisa. Katriini. Ma ei arva, et Stefan mind valib, kuna ma olen ilmselt liiga kiire inimene tema jaoks. Hea küll, Kaisa. Ma ausalt öeldes täpselt ei teagi, miks ta minu valis. Ma otsustasin Kaisa, sest vaatasin nad Rovini vahel lihtsalt räägivad. Ma nagu ei näe seda puudutusi, mingi, ma ei tea, closeness, et neil ei ole füüsilist tõmmet. No. Väikeseks motivatsiooniks teistele tüdrukutele, lisaks mängudele on võimalus punktega saada niimoodi, et te valitegi selle üksiku mängija ja saate endale boonuseid. Ehk siis järgmisel valimistseremoonial tüdruk, kes valib Stefani, saab enda isiklikule punktiskoorile juurde 100 punkti ja samuti saad seda ka sina, Stefan. Mul on täiesti ebaaus, nagu minu suhtes. Mul on nii vähe punkte ja ausalt mul on hirm, et mind saadetakse siit kõige esimesena koju. See, kes tahab võita, ma arvan, ikka valib mind siis. Neid punkte on vaja. Eriti mulle. Kui ma saaks, ma valiks ise Stefani, et just punktide pärast. Sõbrad, tänaseks kõik. Näeme siis juba homme. Ma loodan, Roin tuli minu juurde, patsustas mind ja ütles, et kõik on chill ja kõik on hästi. Stefanil on iga õigus kutsuda Kaisa välja. Pärast kõike ma tean Kaisat ju ka ainult 3 päeva, kuidas sa muidu leiad õige inimese, kui sa ei suhtle nendega. See on nagu väga hea kompliment sulle, absoluutselt. Samas hea võimalus ka. Sa näed erinevaid inimesi, sest me oleme 3 nädalat siin koos. Ja. Ma arvan, et see on ka väga kihvt nagu. Rovin ei tundunud nagu eriti kurb või kuidagi emotsionaalne. Mis sa arvad, et vaata, seal oli nüüd see punkti teema ka, et kes läheb Stefaniga paari, mõlemad saavad 100 punkti, on ju. Mis sa arvad, kas see paneb mingid tüdrukud siis mõtlema niipidi, et ma nüüd tahan võita, on ju, selle 30 000 ja ma olen nõus siis selle sammu tegema? Ma arvan, et praegu on küllaltki varajane aeg, et inimesed ei teeks seda. Ma arvan, et millal selline olukord võib saabuda, on siis, kui on edetabel rohkem teada. Me oleme umbes võib-olla 1,5–2 nädalat olnud, ja siis võib-olla mõned tüdrukud vaatavad, okei, ma olen 3. kohal näiteks. Aga sa mõtled just niipidi, sest vaata, ma mõtlen niipidi, et praegu ei ole välja kujunenud nagu ülitugevad couple'id. See on tõsi, see on jällegi nagu sul on kergem tegelikult oma selle juurest ära liikuda, on ju? Ja, on küll, ja. Tegelikult on ju, jah, see algus, jah. Just see on algus asi, jah. No kui see nüüd ei olnud väga otsene vihje sulle, Rovin, siis ma ei tea, mis asi see oli. Jah, sest just Kaisa on see, kes läheb hommikul kohtingule selle sama mehega, keda valides saab juurde 100 punkti. Ma tead, miks ma valisin sind? Nii, ma väga tahaks teada. See oli sellepärast, et sul Roviniga ei olnud seda füüsilist puudet. Te ei ole teinud seda veel. Ma arvan, et meil ei ole midagi romantilist veel arenenud, sellepärast, et me oleme mõlemad sellised, mõtleme peaga ja üsna analüütiliselt ka. Pigem õpime ennem üksteist tundma ja siis sealt edasi otsustame alles. Oled siuksel piknikul varem käinud või? Ei ole.
selle ilusa pikniku terviseks. Toi. Cheers. Cheers. Stefan küsis mult näiteks armastuse keelte kohta, et mis on minu armastuse keel ja rääkis enda omast. Minu esimene põhiline on kingitus. Miks sa arvasid seda? Ma ei tea, ma arvasin, ma tundsin lihtsalt. Okei, et on küll kingitused, et just nagu see mõte seal taga, et ma tean, et see inimene on minu peale mõelnud, ta on, ma ei tea, kas siis poodi läinud või ja mõelnud, see Kaisale meeldiks täiega. Teine, mis on minu jaoks hästi oluline, on komplimendid. Komplimendid. Ja, Jätme meelde. Rääkisime unistustest, rääkisime tulevikuplaanidest. Tundub, et Kaisa ja Stefan, kes muidu seltskonnas veidi tagasihoidlikud paistavad, klapivad omavahel täitsa hästi. Ma tean sinu kohta praegu palju-palju rohkem, kui ma ennem teadsin. No mul on kõige kergem, kui on nagu one-on-one. Grupis on väga raske mulle nagu kellegi juurde minna ja rääkima tulla. Kõikidele kuttidele sa küll väga meeldid, et kõik on, oi, Stefan on üliäge. Mul on see võime olemas ja ainult kutte, naised ifi. Sul lähebki natuke rohkem aega, et naistele ennast avada, on ju. Mul läheb aega natuke. Ei tea, kas Rovin on endiselt selle kõige suhtes ükskõikne? No, mulle tundub küll. Mul ausalt öeldes on tõesti suhteliselt nagu suva. Ma ei oska nagu midagi tunda. Saab jälle mingi laulu kirjutada. Ja. Viis mu naise välja. Kõige parem teit, mis tal üldse oli. Vaata, filosoofia on see, et me oleme nii, meil on alles 3. päev, siis nagu sul ei ole nagu otseseid mingeid nagu sidemeid veel tekkinud, sest see on nii varajane veel. Et ma arvan, et igal ühel võiks nagu võrdne võimalus olla, nagu Stefanil ka, sest ta on natuke vaiksem ja siis ta nagu võib-olla saabki kuskil näiteks date'il ennast paremini avada. Rovin, sul pole aimugi, kuidas Stefan ennast praegu avab. Mis sa arvad, kui me teeks ühise meditatsiooni? Vau, ma seda ei osanud küll oodata, aga see on väga hea mõte. Võtame siis prillid ära. See on uus kogemus, mulle ka tegelikult. Nii. Proovi hingata sama aegselt nagu mina. Proovi tähele panna kõiki hääli. See tõi meid mõlemad täielikult sellesse hetkesse ja ma arvan, et see mälestus jääb minuga tõesti igaveseks. See oli kõige parem kohti, mis mul on olnud ja jääb terveks eluks meelde. No tšau! Tere! Tere! Ma näen, et te olete väga rõõmsad. Oleme. Kus te käisite? Mis tegite? Sõitsime paadiga. Ja siis meil oli piknik. Kui armas! Kõige ilusam date, millel ma käinud olen. Oota, aga räägime nagu paar sõna eraldi äkki või? Jaa, läme. Väike girl chat, väike girl chat, väike girl chat, väike girl chat. Seda infot, mida siin ei jagata. Ja. Mis te rääkisite? Kuidas läks, kuidas klapp oli? Nii palju küsimusi korraga lihtsalt. Räägi nüüd. Põhimõtteliselt läksime paadi peale, sõitsime paadiga. Stefan ütles, et tal on juba küsimused välja mõeldud. Väga ettevalmistunud. Väga hea, ma ei pea midagi mõtlema. Kas see oli jaht või see oli nagu paat? Ei, see oli ikka paat. Küsis, mis mu unistus on või unistused. Kaisa kartis ka. Ei kartis? Ja kuidas tal oli selle merega ja sellega? Ei, talle meeldis täiega kõik. Toia kinni must, mul on tugevad lihased. Mul on tugev keha. Võtsin ümber küll tegelikult. Mis on hästi tore tema pool, et ta saab oma emaga nagu mega hästi läbi. See on minu jaoks oluline, et perega oleksid nagu head suhted. Siis me jõudsime koha peale, väike piknik. Ja siis ta pakkus välja, et teeme ühismeditatsiooni. Lihtsalt nagu hingasime rahulikult ja olime vaikuses. Stefan nüüd vapše mingi salajast Kuule, tal nagu aktiveerus järsku. Ma olin ka mingi, vau, kust see tuli? Väga äge oli, mulle meeldis. Arvad, et valitakse sind või rääkisite ka valimisest? Ta ütles, mõtleb. Rääkisime küll. Ma usun, et Kaisa teeks seda, sest Rovin ei ole talle väga palju midagi suutnud pakkuda, ei punkte ega meest. Et Stefanil on mida pakkuda praegu. Paari peale 200 punkti ja see on tegelikult korralik punkti summa. Tõmbate juhtima, jah?
Aga siis lähekski juhtima vist või? Praegult esimesel kohal on umbes mingi 400 punkti, ei ole? 390 on kokku. 390 on jah. Ja ikkagi 200 on päris korralik. See viib kohe nagu sinna esikolmikusse vähemalt. Tundub, et Robinile hakkab olukorra tõsidus kohale jõudma. Kui vaadata seda, et date kestab siis pool päeva ja siis lisaks on need punktid ka, ehk siis 200 punkti uuele paarile, siis ma arvan, et kaardid on praegu rohkem Stefani poole pandud. Ma arvan, et nüüd, et kumma valib, siis ma arvan, et kõige mõistlikum on öelda, et may the best man win, vaata. See on väga aus. Robin, sa ei ole ainuke, kellel jalgealune kuumaks on minemas. Villa esipaar esimesest silmapilgust armunud Frank ja Annabel on asjas kahtlema hakanud. Vähemalt teeb seda hetkel Annabel. Temas on mingid jooned, mis kuidagi meenutavad mulle hullult mingeid mõndasid endiseid peikasid, mis ma tean, et nagu võibki mulle kas mitte meeldida või näiteks alased. Ta ise vaata ütleb küll, et on ülirahulik inimene ja üli selline chill ja värk-särki on ju, aga tegelikult ma näen, et mingid asjad on, mille peale ta läheb nii närvid, hakkab vaata kohe ropendama ja ta on hästi siuke nagu ikkagi nagu keevaline või selline. Ja kui see ongi nagu tema jaoks igapäevane nähtus, et ta nagu lähebki asjade peale nagu nii närvi millegi pärast on ju, siis mina kannatan selle all. Kuidagi, ta on üsna kontrolliv ka. No ma arvan tegelikult, et tal oleks minusuguse naisega natukene raske. Nagu siin võib-olla küll mitte. Aga nagu kui on tavaline elurutiin, ma teen omi asju, nagu ma ei usu elu sees, et ta nagu nii hästi, jah, ta võib-olla ei handliks seda, sellepärast, et mulle ikkagi meeldib ka igal pool käia, nagu panen Instagrami igasuguseid pilte ja nii edasi. Ma ei tea, kas ta handliks. No mul käib mingi pidev võitlus lihtsalt sees, et ühest küljest nagu mulle meeldib temaga koos olla, ma tahan temaga koos olla, kõik on siin väga tore, väga nunnu. Samas ma tean, et see võib talle räigelt haiget teha. Kui lõpuks tegelikult ma olen mina ise edasi, kui ma siit välja lähen. Ma olen siin ka mina ise, aga lihtsalt siin olengi ainult mina. Välismaailmas on nii palju kihte veel, mis mind ümbritsevad. Ma nõustun, et te olete siin väga nunnud, aga mulle tundub ka, et sul on vaja sellist ikkagi mehemat meest, jah. Eks sul on näha, jah? Vaata praegu kõigil on alles need esimesed kihid vaata maha tulnud ja seal on kindlasti nagu kõikides on kindlasti nagu väga palju rohkemat vaata. Et siin ma arvan läheb veel väga huvitavaks. Katriini enda puhul on huvitav see, et samal ajal kui teised armuprobleeme lahendavad, tegeleb tema mängude võitmisega. Jaa, ta pani ju Kaidoga kohe paika, et nad on rangelt ainult sõbrad ja võistluskaaslased ning tundub, et sellest taktikast on ka kasu. Ta on praegu 2 mängust võitnud ju 2. Ja Katriin, ära nüüd siis sellepärast absoluutselt kavatsid. Meil on Katriiniga on siuke hästi hea siuke, kuidas on siis sõprussuhe, et ma ei näe ka seal mitte mingit vajadust, nagu, et ma tahaks nagu flirtida või midagi sellist, et teistel on võib-olla selline ka siuke romantilisemad suhted aga mina ja Katriin oleme rohkem siuke nagu võistlustandem, kellega koos siis nagu lõpuni minna. Me oleme mõlemad sellised suhteliselt võistlushimulised ja sportlikud, et selles mõttes on nagu hea klapp. Nagu see on haige, nagu neil on see, et nagu nad nagu ei tee mitte midagi, aga nad on mingi topis. Aga nad on nagu, ei, see on ägedad. Nad võib-olla ise friendzone'ivad üksteist lihtsalt, aga nagu reaalselt nad sobiksid. Neil Kaidoga toimib selline partnerlus, kus nad reaalselt väga naturaalses tempos õpivad üksteist tundma. Mulle tundub, et teised on kõik hästi kiirelt proovinud mingisugust suhet hakata looma, vaatamata sellele, et nad ei tunnegi üksteist. Et see on siuke hästi nooruslik lähenemine. Ja Kaido ja mina, me oleme 2 kõige vanemat kutti siin praegu. Selles osas me oleme Kaidoga sarnased. Selles mõttes olete te sarnased küll, aga tulevikuennustused on teile Dianaga hoopis teistsugused. Ei toimi neil. Kui Antonio tahab nagu reaalselt punkte. Ma ei tea, kui hea paarin nagu Diana talle on, sest et Antonio on nagu Max, nagu ta võtab Maxi võtta. Diana on võib-olla siuksem, et ta tahaplaanile võits võtta. Jansist on kahju. Ma ei tea, nagu kui see paar peaks nagu laiali minema, siis ma ei tea, kellele nagu peaks sobima, et see oleks nagu väga raske. Ilmselt läheb laiali. Ma ei taha mingi väike saatan olla. Aga Jansist, kui sul oleks Jansi ütles, et tal kerib Stefan. Diana. Ei tea. Diana ja Stefan. Kui tuleb valimistseremoonia, siis ma arvatavasti
ma olen mõelnud, et ma võiks Stefanit valida võib-olla. Olgem ausad, kellel on kõige vähem tüdrukutest punkte? Sinul või? Minul on ju. Ja siis mul oleks nagu väga hea minna olla nagu Stefan show. Aga kas sa kaalud seda? Sa üldse ei või? Tead, ei kaalu. Kas sellepärast, et sa tunned, et teil Antoniaga on nagunii ikkagi nagu selline side juba või? Ma ei tunne. Ma tunnen, et meil nagu... Ma tunnen, et see võib lõppeda varsti ära tegelikult. Iga päevaga me suhtleme aina vähem temaga. No ma ei räägi lihtsalt üldse. Ma ei kujuta ette, mida ma teen. Kuidagi ootamatult on Stefanist saanud villa kõige ihaldatum poissmees. Pean sinuga nõustuma. Valimistseremoonia tuleb igatahes väga põnev. Head sõbrad, tere tulemast teisele valimistseremooniale. Te näete imelised välja. Ma loodan, et siin oldud aja jooksul on teil nüüd selgeks saanud see, et kellega te koos tahate seda mängu võita. Tänane valimistseremoonia on natuke erilisem, sest täna võivad sõna sekka öelda ka poisid, mis tähendab seda, et siia karpi võib panna mitu võtit. Poiss, kelle karpi pannakse mitu võtit, peab otsustama, millise tüdrukuga ta tahab paaris olla. Tänase valiku osas olen ma tegelikult täiesti kahe vahel. Ma ei tea, kas Rovin otseselt tahaks midagi enamat kui sõprus ja Stefaniga oli tegelikult väga tore date. Kuna meil ei ole Roviniga ka tõesti sellist ülimalt tugevat sidet, et siis praeguses staadiumis ma ei tunne, et ma reedaks kedagi või teeks midagi valesti. Ma tuletan meelde neile veel selle, et meil on siin üks üksik mees nimega Stefan, kes valib Stefani, saab enda isikliku punkti skoorile juurde 100 punkti. Päris palju tõesti, no. Ja 100 punkti ei tee ka halba. Kes võiks valida Stefani ainult punktide pärast? Kaisa, see võib olla Katriin. Ma isegi ütlesin Liisile, et vali Stefani, tuleb minule tagasi. Aga mul hakkaks Stefanist kahju. See ei ole nagu õige lihtsalt. Kas sa saad mõlemad soti või? 2 sotti kokku ühesõnaga siis või? Aha, tai, korralik. Nojah. Aga valimistseremoonia täna on ka natuke tõsine. Sest et poiss, kes jääb täna ilma paariliseta, peab saatest kahjuks lahkuma. Mida? Ma kuidagi ei arvanud, et keegi koju läheb. Liiga vara veel. Ma esialgu mõtlesin, et äge, et las Kaisa vaatab, kuidas neil klikk on Stefaniga. Aga nüüd selle arvelt peaksin ju mina koju minema. Aga kuidas käib tegelikult valimine? Tüdrukud, te tulete siia. Meie anname teile ühe sellise võtmehoidjakese, mis on teie enda nimeline. Teie võtate siit võtme, panete selle võtme külge. Siin on karbid. Karpide ees on nimed. Valite endale meelepärase noormehe, teete karbi lahti ja panete selle võtme sinna sisse. Kui te olete karbi juba ühe korra avanud, siis te peate selle jätma endiselt samaks. Ja panete karbi kinni. Täpselt. Ja järjekorra teeme täna niimoodi, et see, kellel on kõige rohkem punkte, saab alustada. Katriin, sul on kõige rohkem punkte. Tule ja tee oma valik. Ma ei teagi, kusjuures kas nüüd Katriin võib valida Stefani ja see on täitsa tema enda nagu valik. Ja nagu mina ei saa sinna ka mitte midagi teha enne. Mida sina teeksid? Aitäh, Katriin. Annabel, sina oled järgmine. Kui Annabel täna Stefani valiks, siis mul ausalt ei ole sõnu. Sellise asja nimi on kahepalgelisus minu jaoks. Ma nii kardan seda teha. Mul käisid terve kehal külmavärinad läbi. Mulle tundub küll, et Frank võis mõelda, et ma ei pannud tema karpi võtit. Aitäh sulle valiku eest. Aitäh. Liis, sina oled järgmine. Aitäh. Diana, nüüd on sinu kord. Palun. Siis ma seisin ja ma mõtlesin nagu, ma tegelikult ei tea, et äkki kui ma valin Stefani praegult, siis juhtub midagi nagu täiesti erinevat, et see on mingi täielik teistsugune teekond kusagile, ma ei tea kuhu. Võib-olla ma olen koju. Ei köhelnud kordagi, jah? Mõtlesin veits, jah. Kaisa, sinu kord. Ma loodan, et tänasest kohtingust oli kasu ja Kaisa valib mind. Ma olen leppinud sellega, et Kaisal ja
Stefanil võis kindlasti mingi klikk olla. Ilmselgelt seal on siis ka punktid, mis juurde tulevad. Ma tegin endast kõik, et mitte seal suunas vaadata. Ma tahtsin natuke veel jätta seda lootust, et äkki olen siis mina see, kelle ta valib. Mulle üldse ei meeldi, et see valik on minu teha. Ma tean, et mõlemad nii Robin kui Stefan ootavad, et ma neid valiks. Mul ei jää midagi üle, ma pean selle otsuse tegema ja ma teen selle enda sisetunde järgi. Aitäh, Kaisa! No nii, kõik tüdrukud on oma valikud teinud. Vaatame siis kohe, mis uued paarid meil moodustusid ja kes peab paraku täna saatest lahkuma. No Robin, vaatame, mis seisud siin siis on. Avame esimese karbi. Selleks on Annabel. Annabel, sina valisid Frangi. Nägin, et ta on natuke närvis ja see pani me päris hästi tundma. Et ta ikka natuke nagu võib-olla lootis väga, et ta ikkagi jääb minuga. Frank, tule palun siia, võta võti. Palju õnne. Järgmise karbi, jah. Jätkame. Järgmise valik on teinud Liis. Ja Liis valis Arlese. Arles tuleb võtta oma võitu. Nii, kolmas karp. Siin on mul Katriini nimi. Ja Katriin valis Kaido. Palju õnne, Kaido. Neljas karp. Neljanda karbi valis Diana. Diana valis Antonio. Diana kõhkles, aga ta valis minu. Et selles suhtes ta on lojaalne ja see kuidagi tegi midagi minu sees, et lõi sükest natuke sidet, et see rääks. Ma pean natuke oma sisepsühholoogiat hakkama analüüsima, et äkki ta ikkagist on mulle palju parem partner, kui ma esialgu arvasin. Käe pani jala peale ja kuidagi oli siuke kindlustunne, mida enne seda ei ole olnud. Ma tegin nagu õiget valikut. Ja. Ma olen üpris kindel, et kui Antonio peab tulevikus selle valiku tegema, siis ta kindlasti valib minu. Sõbrad, meil on jäänud siin 2 karpi, milles siis ühes on sees võti ja teises kahjuks ei ole. Ja need 2 nime, kes peavad siia ette tulema, on Robin ja Stefan. Tulge palun siia. Palun tulge ette. Mina ei olnud seal teidil, ma ei tea. Ja ma ei oska isegi arvata, kumb neist võib minna. Ma arvan, et Robin läheb koju, sest punktid tunduvad nii ahvatlevad. Minu käes on Robini karp ja Robini käes on Stefani karp. Ma kardan, et see ilmselt on Stefan. Ja vaatame, mis valiku Kaisa tegi. Ma olen üsna kindel tegelikult, et Robin on see, kes võib-olla läheb koju täna. Ja tuletame teile meelde, see karp, mis on tühi, see poiss peab kahjuks minema koju. Ma tahaksin, kas võin natukenegi kauem veel olla, et õppida tundma neid inimesi ja Kaisat. Ma väga loodan, et Kaisa päästab mind. Andrei, oled sa valmis? Absoluutselt mitte, aga kahjuks me peame seda tegema. Ma loen 3-ni. Loe. 1, 2, 3.